Bos. Mana dong? Pulang kampung. Ya, pulang kampung. Sehat kan, Om? Alhamdulillah. Tapi dompet sehat gak, dompet? Hah? Dompet sehat gak? Di kampung ya. Ondel-ondel Rifki Betawi, balik top Markoto. Top Markoto. Woi, udah lama ya. Gimana kabarnya? Baik. Tiap minggu kesini? Jarang, Om. Jarang. Kemarin banjir mulu ya? Hah? Kemarin banjir mulu sini ya? Banjir kepala kodok. Kepala kodok. Asik. Lu pegang kendang sekarang? Hah? Lu pegang kendang? Iya, pegang kendang, Bos. Pegang ember mulu, bosan. Yang dulu teman-teman lu yang mana yang kecil-kecil? Udah nggak ada ikut? Jonas di Kembar. Oh. Jangan lupa subscribe channel Marwah. Atau mana kata? Persiapan ngarak nih di BKT. Turun. Berapa orang? Banyak, nggak kehitung, nggak kehitung. Wih, ini yang kendangnya ya, mantap.